Ve geçtiğimiz 2 yılı biliyorsunuz koronavirüs salgınıyla geçirdik efendim. Bu yılsa hem Covid-19 hem de RSV hem de jinovirüs ve de grip vakalarının yayıldığını duyuyoruz sık sık. İşte biz de bu konuyu masaya yatıralım istedik. Bugün ana haberde konuğumuz Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan olacak. Sayın Ceyhan, hoş geldiniz diyorum efendim öncelikle. Hoş bulduk Meltem Hanım, yayınlar. Çok teşekkürler efendim, sağ olun. Sizin gibi kıymetli uzmanlar bu 4 virüsün aynı anda dolaşımda olduğu konusunda sık sık uyarılarda bulunuyordu. Size göre önce şunu öğrenelim. Bunlardan en tehlikelisi hangisi ve bir araya geldiğinde başka belirtiler de ortaya çıkıyor mu? Tek tek olduğundan daha farklı sonuçlar da ortaya çıkabiliyor mu? Öncelikle şunu ayırt etmek lazım. Bu işte çifte epidemi, üçlü epidemi, triple epidemi, pandeminin işte üçlü virüslü olan şekli gibi tanımlar daha çok halk arasında kullanılan tanımlar. Çünkü evet, şu anda 6 virüste ciddi bir artış var. Ancak bir hastada aynı anda 2 virüsün birden hastalık yapmasını pek beklemeyiz. Yani aynı anda bir insan hem griple hem de koronavirüsle birden hasta olmaz pek. Bunun için çok bağışıklığı baskılanmış bireyler gerekir. Bunun nedeni de şu, bizim bağışıklık sistemimizde bunu önlemek için bir düzenleme var. Eğer bir virüsle vücutta enfeksiyon gelişmişse bizim bağışıklık hücrelerimiz interferon adı verilen bir madde salgılar ve bu interferon dediğimiz madde başka bir virüsün de aynı anda hücrelerimize girip hastalık yapmasını önler. Dolayısıyla bu çok nadir bir durum. Ancak bizim bahsettiğimiz bunlardan bahsederken kastettiğimiz şey daha çok şu: bir hastalığın başlayıp onun hemen bitmesine doğru ikinci bir hastalığın başlaması, sonra üçüncü bir hastalığın başlamasını kastediyoruz biz. Böyle bir durumda da vücut zaten ilk hastalığın etkilerini, örneğin grip geçirdi diyelim, tam atlatamadan koronavirüse yakalanırsa bağışıklık sistemi yeteri kadar mücadele edemeyeceği için, zayıf düşmüş olduğu için o ikinci hastalık, yani örneğin grip hastalığı başka hastalık geçirmeden gribe yakalanana göre daha ağır seyredecektir. Yoksa böyle 3-4 virüsün birden bir insanda aynı anda hastalık yapması pek rastladığımız bir durum değil. Evet, vücut yani zayıf düştüğü için daha ağır geçiyor diğer virüslerin. Sebep olacağı sonuçları daha ağır görüyoruz vücutta. Bu konuda aslında açıklık getirmeniz oldukça iyi oldu. Acaba hepsi bir araya geldiğinde mi daha güçlü hale geliyor diye düşünülüyordu. En baskın virüse karşı biz aslında ondan hastalanıyoruz ve sonra vücut düştüğü için, biraz daha zayıfladığı için diğerlerinden daha da fazla etkileniyor. Şimdi sizin bugün bir de röportajınız vardı, bir gazeteye verdiğiniz röportaj vardı. O röportajda pandemi gripten gelecek demişsiniz. Grip yıllardır bizim aslında hayatımızın içindeydi. Sizi endişelendiren ve bu uyarıyı yapmanıza neden olan şey nedir? Bunun altında başka bir bilgi var mı ya da başka bir bilimsel bir gerçeklik? Şöyle, zaten son işte 120-130 yıllık dönemi aldığınızda büyük salgınlar hep grip virüsleriyle oldu. Yani 1918'de başlayan İspanyol gribi, arkasından işte 57'de Asya gribi, 66'da Hong Kong gribi derken bu geldi. Sonra içinde bulunduğumuz yüzyılın başlarında 2006'da kuş gribi pandemisini yaşadı dünya ve 2010'da da domuz gribi pandemisini yaşadı. Arkasından pandemi düzeyine ulaşmayan ancak salgınlar şeklinde görülen işte SARS dediğimiz, daha sonra MERS dediğimiz 2 tane koronavirüs salgını çıktı ortaya. Fakat bunların çapı hiçbir zaman grip salgınındaki kadar büyük değildi. Dolayısıyla bütün dünya kendini hep gripten gelecek bir salgına hazırlıyordu. Bunun birçok nedeni var. Birincisi, koronavirüslerin kaynağı genellikle yarasalardır. Oysa
gripin kaynağı genellikle göçmen kuşlardır. Dolayısıyla dünyanın her tarafına yayılmış ve sayıca da çok olan hayvanlar e, ve çok daha fazla çeşidi olan bir virüs grubu, e, grip virüsleri. Dolayısıyla biz de Türkiye'de diğer ülkeler gibi her 4 yılda bir revize ettiğimiz bir pandemi hazırlık planıyla gelecek grip salgınına karşı bir hazırlık içindeydik. Fakat salgın, pandemi, koronavirüsten gelince açıkçası bütün dünya gibi biz de hazırlıksız yakalandık. Grip için hazırladığımız o çok sayıda planlar, tatbikatlar, uygulamaların büyük bir kısmı kullanılamadı ve dolayısıyla yeniden yeni planlar oluşturulmak zorunda kaldı. Tabii grip salgınları olan etken olan virüsün cinsine ne kadar çok antijenik değişime uğradığına, yani mutasyona göre farklı olmakla birlikte COVID'e göre çok daha fazla insan öldürmüştür tarih boyunca. Sadece İspanyol gribinde yaklaşık 100 milyon insan, yani o yıllarda görülen Birinci Dünya Savaşı'nın 5 katı insan hayatını kaybetmiş. Bunların içerisinde devlet başkanları var, çok ünlü sanatçılar var ve dünyayı sanat açısından, idari açıdan birçok yönden yeniden dizayn etmiştir grip salgını. O yüzden de grip maalesef halk arasında yanlış değerlendirilir. Griple soğuk algınlığı karıştırılır ve hatta yetkili ağızlardan bile sık sık duyuyoruz son dönemlerde. İşte Covid artık gribe döndü, tehlikesi azaldı diye. Oysa grip böyle bir hastalık değil. Grip salgınlarında, örneğin kuş gribi pandemisinde ölüm oranı %50 idi dünyada. Bizde de %30 civarında seyretti. 12 vakamız oldu. 4 tanesini kaybettik. Yani eğer o dönemde o kuş gribine neden olan H5N1 dediğimiz grip virüsü insandan insana bulaş özelliği kazanabilseydi mutasyonla, milyonlarca, sadece Türkiye'de milyonlarca ölümden bahsetmek durumunda kalacaktık. Ancak bu şansımız oldu. Böyle bir özellik kazanmadı ama bu gibi virüsler hala Güneydoğu Asya'da özellikle yoğun şekilde hayvan ölümlerine, özellikle kümes hayvanı ölümlerine neden olmaya devam ediyorlar. Ve bir mutasyonla çok kolaylıkla insandan insana bulaşabilir hale gelirler. O yüzden dünya pandemiye karşı, gelebilecek yeni pandemilere karşı mutlaka hazırlıklı olmalı. Mutlaka her yıl bütçelerinden belli bir miktar bu pandemide kullanılmak üzere ayrılmalı. Sağlık sistemlerinde yeni değişiklikler yapmalı ve aynen depreme hazırlığı nasıl konuşuyorsak salgına hazırlığı da o şekilde konuşmak durumundayız. Yani bir acil durum planı yapılmalı tüm dünya için diyorsunuz. Türkiye için de var mı bu yönde bir çalışma? Çünkü Çin'i de duyuyoruz mesela, şu anda bile Çin'de salgın yeniden alevlenmiş durumda. Yeni pandemiler de olabilir dediniz. Buna yönelik bir çalışma var mı Türkiye'de de? Türkiye'de açıkçası hemen hemen hiç yok. Ama dünyaya baktığımız zaman bu ülkelerde hani Çin'de önlemler kalktı, işte çok büyük tehlike var diyoruz. Bu yanlış bir ifade. Çin'de önlemler tamamen kalkmadı. Çin'de sıfır vaka politikası vardı. Bunu değiştirdiler. Hala belli bölgelere girerken belli kısıtlamalara tabi insanlar, maske takmak zorunda. İşte mesafe kuralları var. Sadece kaldırdıkları ülkeye dışarıdan girişlerde bir karantina uygulaması vardı. Bu karantina uygulamasını kaldırdılar ve ülke içi seyahatlerde de bölgelere göre kısıtlamalar vardı. Bu kısıtlamaları kaldırdılar. Yoksa Çin bizim yaptığımız gibi önlemleri tamamen kaldırmış değil. Ama buna rağmen Çin'den gelecek büyük bir tehlike var. O da şu: Çin 1 milyar 600 milyonluk bir ülke. Her ne kadar kendileri idari ağızlardan
işte %90'ın üzerinde uygun aşılama yaptık deseler de bu oranın doğru olmadığını görüyoruz. Ve bilim adamları örneğin sadece 2 ilde 70 bin civarında günlük vaka bekliyoruz diye açıklama yaptıktan bir gün sonra Çin bütün ülkede toplam 80 tane vaka açıkladı. Ve bunun üzerine de zaten çok büyük tepki gördü. Ve arkasından da artık günlük vaka sayısı açıklamayı bıraktığını açıkladı. Dolayısıyla Çinlilerin şu artık bütün dünyaya gidebilecek duruma gelmesi birçok ülkeyi korkutuyor. Herkes şu anda bunlara ne yapılacağını, işte Çin'de durumun bize yansıtılandan daha da kötü olabileceğini de varsayarak bunlar tartışmaya başladı. Oysa biz Türkiye'de yaptığımız tek açıklama şu, bunu fırsata çevirmeliyiz dedik. Yani bunun bir hastalığın bize bulaşmasını fırsat diye kabul ediyorsak ben bunun en azından sağlık açısından doğru bir yaklaşım olmadığını düşünüyorum. Bizim de evet o eski kapanmaların falan hem gereksiz olduğunu anladık hem de bunu sağlamak öyle kolay değil. Ama en azından kapalı ve havalandırması iyi olmayan kalabalık ortamlara girenlerin yanında bir maske bulundurup takması. 2 metrelik mesafeyi sağlayamayabilirsiniz ama en azından 1 metrelik bir mesafe sağlamaya çalışılması. Bir yerde yemek yenecekse örneğin tenha restoranların tercih edilmesi, böyle insanların çok sıkışık oturduğu yerler yerine, işte mağazaların mümkün olduğu kadar o maksimum insan sayısına dikkat etmesi ve okullarda da maske takabilecek çocuklara en azından teşvik edilmesi. Yani takmayana ille zorla taktıramazsınız ama en Peki. azından taktıracaklara ailelere teşvik edilmesi ve dezenfektanların, şu el dezenfektanlarının doğru çok fazla bir maliyeti de yok. Ama mağazalarda, okullarda, kapalı yerlerde, girişlerde bulundurulması bile aşıyla birlikte 6 ayı dolanların aşısını tekrarlatmasıyla birlikte uygulandığında son derece etkili olacaktır. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman önlemlere yine önceden aldığımız önlemlere kısmen de olsa devam etmekte fayda var anladığım kadarıyla. Ve de bir acil durum planının oluşturulması gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Mehmet Ceyhan efendim.